Znaš, ako stalno dobijamo komentare, tako da izbacimo neki lijepi ljubavni film ili tako nešto kao ja, ovo je savršena veza, ako ne budem imao ovakvu vezu, ne želim da imam, ili kad ljudi pišu, ako vas dvoje raskinete, nikad neću verovat više u ljubav. Dobro. Šta bi se desilo kad bi mi raskinali? Ne. Slušaj, koliko dugo možemo da smo kao raskinuti? I kako bi naš život izgledao? A šta kao da se razbojim? Pa ne znam. Nisam nikad radio ovo, šta sad ti mene pitaš, otko ja znam kako se raci ide s tobom. Vodim krije, raspade. Račiš da slaviš? Da. Džubre jedna, bra. Kako si ti džubre, ja ne prepoznajem te. To je prošte bobat, jej, bez nema. What? Pa ja neću da snimam ovo, zašto bre? Znaš ti, pomoš. Nisi ovako sretna, bilo zadnjih nedlju dana će, dobro? Ja ovo jako loše shvatam. Prvo pamet kao, uzmi pare i idem, provodi se. Ne znam kako ovo ti kažem, Goco, ali... Ti dobijaš sve kerove, da. Knjiga, ti si moj ker, ja sam tebe dobila. On je moj ker, vidi ga. Mogu samo njega, mogu da mu dvojicu. Ne, ne. Evo ti ona dvojica. Svu trojicu dobijaš. Ne, moj dajte on njega. Već mi nedostaješ. Već ti nedostajem. Jesi ustaneš uvek? Nisam, otišao sam kolima. Zašto si tako bezobrazan? Pa raskinuli smo, šta te ja briga šta ja radim? Ja sam tako uzmem kola. E ne, može, dobila si, ti dobiješ kerove, ja dobijam kola. Ajde, čao. Ćao. Ovo je moj outfit za danas. Znači, tako bi ja izgledala da sam razdvojena od Darija. Iskreno, cool izgledam. Stvarno ne pojašaj za rajem. Mi smo realno 5 godina sad već u vezi. Znači, ja ni ne sjećam se kako, niti znam neke ljude koji su skoro prošli kroz raskid, tako da ne znam ništa da radim. Znam da u srednjoj školi, kad god bi neke drugarice raskinule s dečkom, onda bi dobijele one glasovne poruke. Znate, ono uveče kada ode u klub, ono snimi poruke njoj, da mu fali i tako to. Znači, ja sam trebam da se napijem, imam još gutlje vode. Pustim muziku jako glasno. Koco, okej, ovo je bio cringe. Ja sam ovo poslala, da li to zvuči autentično? Šta si nastavila? Ti si jedina za mene! Molim te, vrati mi se! Ostavila si mala djevoj! Ti govorim mi povrlo! Toliko je autentično! Bukvalno tako su zvučile te glasovne poruke tih likova. Znači, to je to, brate, to je to. Znači, skino sam i jedan kroz jedan. I Goca se smeje. Tako svi likovi koji ne znaju da... Blokirat ću te. Verovatno kao prve stvari koje bih ja radila su stvari koje Dario nije baš najviše voleo, pa kao ono, ako smo razdvojeni kao ja radim te stvari. To ima logike. Dario ne voli da ide u kafić. To je prva stvar koju ću uraditi. Bila me sramota da idem u kafić sama, pa sam onda došla u restoran brze hrane i naručila sam sok. Imam lep pogled, iskreno uživam, baš mi onako lepo, onako opustila sam se. Dobar život. Inače, blokirala sam ga na Viberu, pa sam ga onda odblokirala da mu pošaljem poruku da sam ga blokirala, da bi on znao da je blokiran i tako. Nego, ajde se da se uozbiljimo. Šta bi ja stvarno radio? Verovatno bi snimao klipove i dalje, znači verovatno bi bio i dalje youtuber. I ja ono obično pričam o svom životu, o svojim emocijama. Možda bi snimio neki tužan klip, sećanje na našu vezu. Uf, ne znam ni šta bi rekao, čoveče. Malo sproštam prirodu, malo dobijem neke inspiracije. Mislim, budimo realni, nijedna moja poezija, nijedna moja pesma ili šta već ovo, monolog, ne može da nadmaši emocije lika iz kluba koji šalje bivšoj glasovnu poruku dok ide u pozadini jako preglasna muzika i pola reči ga ne razumeš. Ali ću pokušati, bit će na istom nivou tuge kao lična karta prazna je, samo tvoja slika stoji tu. Dva sata u šopingu, mislim da nisam skoro ništa snimila. Kupila sam tako neke sitnice, ništa posebno. I sad idem u stan da radim, što bi rekli, self-care. Idem ja kući se družiti s mojim boys. kad mi već nema Darija. Kako će se zvati ovaj monolog? Goca na dnu flaše. Čekaj, i previše sam u onom modu, brate, kafa ovih klubova. Nećemo, povlačimo, nećemo to. Ali to je mnogo teže kao što se misli, ne mogu smislim naslova, ne ceo monolog. Goca, nekad voljena zarez, a sada zaboravljena tačka. Kako zaboravljena ako pišem pesmu o njoj. A, brate, ovo je... Odustajem. Ne, neću da odustajem, nego ću da pritisak kamerem i jako... Znači, ugasit ću kameru, neću smislim. Jako mi je teško da zamislim da se ja raskinuo s Gocom, ali... Verovali ili ne, mnogo mi je lakše da zamislim da je neko umro. Kad se nekim raskineš, to je kao da je umro. Mislim, on je živ, ali umro za tebe. To je lošo zvučalo. Imam jedan weird skill koji sam naučio u srednjoj školi. Išao sam za veterinarskog tehničara, sam učio tako neke bolesti za životinje. Bilo mi jako teško da ih popamtim. Ne znam ko mi je od društva mi je to neko rekao, kao u fazonu. Samo zamisliš da neko u tvojoj familiji umire i da ima jednu od tih bolesti koje trebaš da naučiš. I onda ti učiš kao da njih trebaš da izlečiš. A posle kad si na testu, setiš se. Aha, moj brat ima krvavi proliv. Kako da ga izlečim od toga? Bude ti mnogo lakše. Imao sam 2 iz tog predmeta, ali sam baš zamišljao kako bi svi umiru u porodici. Tako da ću iskoristim to znanje da zamišljam svoje voljene mrtve i napisat ću ovu pesmu kao da Goce više nema. Ne pesmu, monolog, šta već. Upravo sam se vratila iz šopinga. Gerovi su napravili haos. Jedan je kreator dobar. Nema mi direkt kritisa, nema. Dario mi ostaje kerove, brate, Dario, evo ti kerovi. Ako se razvojimo, ti ću uzeti kerovi, ja ih neću uzeti, pogled kakav je. Šta je ovo? Kakav je ovo ker? Šalim se. Fali mi Dario, znači fali mi da radim stvari s njim. Fali mi da mu se žalim da me teško u životu. Evo je ovaj kamion, brate, nemam da pričam. Znaš kritisi, jako mi je teško. Pišem moje teksti, sad kao... Razmišljam šta bi mi falilo da nije Goca deo mog života, brate, i ono, boš smelo ti, ono, what the fuck. Wow, bro. Sad mi je jasno zašto nije likovi šalja one govorne poruke iz kluba. Uje. Moram se smijem da završimo ovaj tekst. Iako si me ostavila, znam da ti nije bilo lako. Za mene naš raskid nije bio trenutak. Naš raskid je svako jutro kada se budim sam, svaki put kada na ulici vidim nekog psa, svaki put kada sednem u auto i shvatim da moram sam da pustim muziku. Naš raskid je svaki put kada sanjam u budućnosti, a ne mogu to da podelim s tobom. Naš raskid je svako večer kada pokušam da zaspih bez tvoje toplote. Mislio sam da će mi smetaju naši stari klipovi kojima smo zabeležili naše najlepše trenutke, ali bez obzira što izbjegavam da ih gledam, moj mozak je najbolji montažer i sam isprima ljubavne filmove sa tužnim krajem. Ne znam kada će ove rane zarasti, koliko će biti duboki ožiljci, ali znam ovo. Što si me ostavila? Ti si jedina za mene! Molite, vrati mi se! Otkuda se mađu i idem ti gori koliko te volim! Znači, morao sam završiti sa sprdnjom, previše bilo ozbiljno, previše bilo mračno. Znači, nisam bio spreman na ovo. Znači, Sada kad sam završio s mojim umetničkim pisanjem, spreman sam da nastavim dalje. Ko je kriv za taj haos? Ko je kriv? Ko je kriv? Šta je ovo? Evo šta ću napraviti. Ovo, dobra, je to sve razbacali, to nije kao nešto čudno, nego ispiškili su hodnik. Zašto su to uradili? Sad ja moram sve da brišem. Bukvalno cijel stan ponovno moram spremam. Užasni su. Ako se ja i Dario nekad razdvojimo, ne trebate mi vas dvojica. Di je ovaj drugi? Eno ga viri. Ne trebate mi vas dvojica. Samo ću kreditu se da uzmem. Ništa bolje ne pokazuje kraj od ovoga. Blokirao sam svoju ženu, tako se osjećao čudno pogled, ovo nema ništa na profilu. Ajde majke ti, pogledaj meme što sam ti poslao na Instagramu. Blokirao na Instagramu, šta se đubre jedno. Sad ću ići potrošiti sve pare, malo pre nisam tao potrošiti, sad ću sve potrošiti. Kako te nije sramota, posle 5 godina, te nije sramota da me blokiraš. Pa to se radi kad raskineš nekim, ne, odaš sve pare. Zaboravila sam koliko ova kamera mala. Došla sam iz šopinga, nisam nešto puno stvari kupila, znači kupila sam grožđe, ne znam se vidi. To je jedna od mojih omiljenih stvari da jedem, pošto sam na dijeti, pa kao ono, treba mi slatko. Kupila sam neku salatu, koju isto jako volim da jedem. maske za lice, za moje kao spade. Dosta sam trolao u gocu, iskreno nemam pojma što se radi kad se raskine. What do I do after a breakup? Some things to help you after a breakup. Give yourself some space, keep busy, take time out for you. Take time out for me, se posvetim sebi šta ja volim da radim. Sad ću vam pokažem moj novi hobi. Pokušavam neki novi stil crtanja. Sviđa se zašto tako izgledaju onako, kako kažem, onako baš su upečatljive ove boje. Svi ovi crteži su ili sa neke druge slike, ili nešto iz glave, ili šta ja znam. Sad ću prvi put onako da gledam i da crtam nešto. A vidim kako će se izgledati, znači će biti očajno. Ok, znam, nije savršeno. Kako je život lep, hlad, slaš, jako lep život. Gdje je Dario? Nemaj Dario, ne fali ti, tako ti ne fali Dario, ne, ostavi to. Ja što uživaš bez Darije, ja hlad. Dario, vrati se kući, molim te, vrati se, ne mogu više da izdržim, ne, beži hlad. Ne mogu, znači, htio sam da kao radim kompoziciju iz glave, nisam ništa skicirao, kao sad ću da krenim, crtam, sve će biti dobro. Ustao sam na pola, nastao sam do ovde, falim više ovaj jedan ceo deo. Ne mogu, brate, ovaj raskid mi je jako pogodio i još samo čujem notifikacije. Ping, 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 100% mi govac nešto šalja. Pokušao sam da ignorišem, ali ne mogu više. Našla je novog. Ups, pogrešan broj. Mr. Kratos. Sad mi je jasno zašto muškarci, kad ih ostavi devojka, kad imaju neki raskid, odmah se napucaju posle. Mislim, ne svi, ali neki muškarci. Kad imaju težak raskid, posle postanu zveri. Pitanje je da li sam ja jedan od tih muškaraca. I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? Sve neću da odustanem, pošto sve ne mogu se napucat za jedan dan, nikako. Au, brate, gledaj sad ovo, gledaj sad na ovo. Šalim se, brate, previše skup prste, da bi zbog neke fore bacio. O, kako će goca da reaguje kad vidi da sam skinuo, o, burmu, o, ho, ho. Sad će njoj, ups, pogrešan broj. Ups, pogrešan broj. Hehe. Kako mi je nešto, brate, pušteniji ovaj prst, tako mi je. Dario mi je snimio kako ne nosi više burmu, tako da, a, teško se skida. Ja skidam, opa, i burmu i verenički. Doviđenja, Dario. Uopšte ne izgleda lepo ruka, izgleda užasno, crvena je. Uvijek vidi crvena ruka, jiii. Znam da u filmovima, kada raskinu kao ti glavni glumci, vjerojatno i u stvarnom životu, onda oni onako krenu da piju, da se drogiraju. Iskreno, ne mogu danas da počnem da pijem i da se drogiram. Nije to buduće, ne želim stvarno. Moram da se isključim, moram tako da odem na drugo mesto. A ne mogu tu raditi s drogom i s alkoholom, moram naći neki drugi način. A to bi bilo gejmovanje. Da mene goca ostavi da me prevari ili šta god već. Mislim da bi najlakše preboleo to onaj prvi, onaj najteži period kroz gejmovanje. Igrice me uvek tako odvedu onako drugi svet. To moja bivša možda. Živim život i ne spremam stan, zašto nemam muža, ne mogu da radim šta hoću u životu, ne moram da spremam stan, mogu da živim u svom haosu. Šta se goca pretvara? Postala si skincare monster. Bre, šta mi si javio, ova bivša, pusti me da gejmujem, ne me smaraš. Meni pada na pamet da gledam neku romantičnu seriju i da jedem. I sad sam naručila hranu, čekam je. Naravno neću ništa kuvam. Idem namešta sebi krevet, pošto ja volim da jedem u krevetu, tako da... Dario, zaboravljam si. Bam! I dalje ne nosim prsten. Doviđenja. Ti si prvi skinu. Da li mislimo na istu stvar? Napravim Tinder profil, pošaljem screenshot goci. Mislim, bacio montaži. Upsić, pogrešan broj. Ao bre, s tim normalan, skidaj to, neće više snimati ovaj klip. Ne mogu da veram, brate, ja došla ovoj kući kao tugujem, ti ispraviš profilete. Znači što goca ne zna šta je Tinder. Izdržat ću, ona je mene ostavila. Nema ljudi, zaboravite, ako plačete puno, pijte vode da ne dehidrirate. Upravo se sklona, tamo me fali jedna stvar, a to je da plačem. Moja sad ispricam ovo. A, ne, stvarno mi je ušlo u oko. A! Ili iz okom sam plakala. Ne, ušlo mi sve u oči. Oho. Da sam plakala. Dobro, izgleda kao sam plakala. Prošlo sam već dosta vremena i malo reći ogladneo sam. Međutim, šta ako dođem kući vidim bivšu, znači to ono, cringe. Imam burger iz proteina mi stoji. Čeka mene da ga pojedem, a baš sam gladan. Mislim da ću morati da rizikujem, previše sam gladan. Zadnji story koji je okačio je bio u shoppingu, tako da vjerojatno nije kući. Dobar je zaključan, znači nije tu. Dobro je. Jaj, jaj. Jo, gledaj, nereda, šta je radila goca. Evo ga burger, proteinčić. Oh my god, uplaši me, brat. Oh my god. Oh my god. Jedeš hrane, gledaš seriju. Goco, moja draga. Kao Batman bez maske. Mi smo u raskidu. Ali imaš nešto? Imam burger s kojim idem iz stana. Vidiš svoju bivšu kako plače. A ti gladan, a ona jede hranu. Tako zvani Hulk burger. Automatski kako sam manje gladan, to mi manje fali goca. Pošto Dario hoće tako da se igramo, ja više neću gledam ovu tetovažu, hoću da je skinem, a pošto ne mogu odmah da je skinem, sad ću da je prekrijem puderom, da je ne gledam više. Ova tetovaža je povezana sa Darijom i sad ću da je prekrijem, zašto je bezobrazan. Đubre jedno. Znači već pada mrak napolje, ono, morja se živ. Idem malo, ne znam, šetam, možda crtati nešto, nemam pojma, više nije. Imaš nešto da mi kažeš? Goco, ti si njegati za mene! Hajte, vrati mi se! Hoću da se mađimo i da ti govorim koliko te volim! Goco, volite, nemoj da ostaneš! I ja sam jedini pravi za tebe! Slavili smo jednu stvar da mogu da pričam kao Kristina.